امیدوارم حالتون خوب باشه. به جلسه 8 از آموزش فرانسه ادیتوری دو خوش اومدید. کسایی که ما رو همراهی میکنن حتما براشون مفید و موثره، استفاده میکنن. امیدواریم که نوت بردارید و حسابی به اون روزنامه وار بهش نگاه نکنید و پاس کنید، مطالب خاص و مهمشون نوت بردارید و امیدوارم که افراد بیشتری که به این نوع آموزش‌های رایگان در همین حدی که هست، حالا با امکاناتی که شاید به نظر بعضیا خیلی خیلی پرفکت و درجه یک نباشه، ولی این چیزی که از دست من برمیاد، امیدوارم که به دردتون بخوره و سنگ را جلوی پاتون برداره. شروع میکنیم با دکمه‌های F. ادامه اونیته 2. Souvenir de vacances. Souvenir de vacances, comme vous voyez dans ce document. D'accord, dans ce document qui est une chanson. On parle de vacances, on parle de vacances d'été, des souvenirs de vacances. Comme vous savez, je peux pas vous faire play la vidéo concernant cette partie. همینطور که میدونید این ویدیو رو من نمیتونم بهتون نشون بدم به خاطر قضیه کپی رایت یوتیوب، ولی خب شاید دوست داشته باشید بدونید که یه شانسونه de souvenirs de vacances و یه شانسونه، یه شعره. On a tous de plus ou moins marrant. آن برمیگرده به vacances، به souvenir vacances. ما همه از اونا plus ou moins marrant، خنده‌دار و با نمک. marrant c'est un adjectif qui veut dire drôle، سینونیمش میشه drôle. کم و بیش خاطرات با نمک این مدلی داشتیم. la nostalgie de l'enfance. la nostalgie de l'enfance، نوستالژی کودکی، دوران کودکی. des expériences de nos airs innocents. air innocent، air ça veut dire صورت، tête، گل، چهره های معصوم. innocent. innocent. des expériences و de nos airs innocents. Quand on partait en famille en vacances, c'est partait, c'est imparfait. Quand on partait en famille، نمیگیم avec famille، یعنی به اتفاق خانواده. en famille en vacances en bord de mer، c'était l'expédition. Expédition, ça veut dire un voyage scientifique ou touristique. voyage scientifique ou touristique، یعنی سفر علمی و توریستی. کشف، یعنی سفری که توش چیزای جالب کشف کنی، حالا چه طبیعت چه به لحاظهای مختلف. Galerie chargée est la seule espérance de ne rien perdre au milieu des bouchons. rien perdre یعنی هیچی رو نمیخواستی، هیچی رو نمیخواستی perdre کنی، از دست بدی، یعنی وسط ترافیک، وقتی داشتی میری مسافرت ترافیک جاده. bouchon c'est un synonyme pour embouteillage, pour l'embouteillage, ça veut dire trafic, bouchon. La traversée nous apparaît immense. به نظرمون خیلی immense و خیلی بزرگ. traversée این رد شدنمون و عبورمون از این جاده ها، traversمون گذرمون به نظر خیلی طولانی، خیلی مثلا ما از این جاده رد شدیم که ترافیک بود. immense. Elle est nausée sous un soleil de plomb. soleil de plomb ça veut dire un soleil très acceptant، یعنی آفتابی که خیلی اعصاب خورد میکنه، آفتابی که خیلی اذیت میکنه آدمو و تیزه. soleil de plomb یعنی میپذی توش. en attendant avec impatience voir la mer en premier. دوست داشتی اول دریا رو ببینم؟ من اول میخوام دریا رو ببینم. چیزایی که تو کودکی داشتیم. les yeux pleins d'émotion. les yeux چشمانی، les yeux pleins d'émotion چشمانی پر از هیجان. refrain یعنی تیکه که همش تکرار میشه تو شانسون. nos chars usés یعنی شلوارک های مثلا کهنمون، مسافرت میرفتیم شلوارای کهنه و قدیمون میپوشیدیم. dans un jean découpé.
حالا مثلا جین هایی که ممکنه که یه مقدار مثلا اینجاش وصله داشته باشه، یعنی ژین دکوپه. ژنو اکخوشه، اون چیزی که برای ما بود زانوامون وقتی بچه بودیم زخم بود، وقتی که بازی میکردیم ژنو اکخوشه، یعنی باز شده بود، اینجاش زخم شده بود. اکخوشه زده. مرکوروشروم که نمیتونم تلفظش کنم، ما تو فارسی میگفتیم مرکوروم، دقیقا نیست، ولی یه ماده مثل نمیدونم همون دووگلی بود یا نه، یک مایع قرمز رنگی بود که وقتی یه جا زخم شد مثل بتادین، قبلا بتادین هم اونو میذاشتن روی میپاشیدن و یا میریختن روی اون زخم، قرمز میشد، زد قرمز میمون. الان اینجا میگه روی ژنوهای اکخوشه این ماده رو دسو یعنی روش میریختن. لالین فیمه دانوان کوان فاقه، لالین که فیمه میکرد یعنی دود میکرد در یک گوشه ای از جنگل. لین c'est une sorte de plante یعنی گیاهه که این بوبه از خودش متساعد میکرد منظورشه. voler à mon père sans un su des bastos voler à mon père. حالا میگه اون اسلحه که از پدر من رو بوده شده بود à son insu بدون اجازه. حالا من نمیدونم اینجا دقیقا منظورش چیه، تو فرهنگشون تو شانسون منظورش چیه، حالا ارم هست یا نه je sais plus. à son insu یعنی در وقتی که quand il n'était pas au courant, quand il n'était pas présent، وقتی که اون حضور نداشت. خب document G, les vacances de français. Comme vous voyez ici, c'est une carte de France qu'ont fait la majorité des Français pendant les vacances. Regardez la carte, regardez l'image et dites-moi que fait la majorité des Français. اکثریت فرانسوی‌ها در طول vacancesشون در طول تعطیلات چیکار میکنن؟ On regarde 26% il va à la mer, 40% il va à la campagne et 7% il va à la montagne. Alors on pourrait dire que d'après cette photo, ne savent pas où ils partent. 19% ne savent pas où ils partent. نمیدونن کجا برن سفر عزیمت کنن. Ne partent pas. 29% ne partent pas. Alors la majorité des Français ne partent pas. Quelle est leur destination favorite? Quelle est leur destination? یعنی اون مقصد و فیوریت و مورد علاقه فرانسوی برای مسافرت کجاست؟ Bon, d'après la photo, d'après l'image, les Français préfèrent aller à la mer. Aller avec accent grave. Préfèrent aller à la mer. Et qu'est-ce que les habitants de votre pays? Alors, les habitants de notre pays, Iran, partent en vacances en général où? D'après vous? En fait, je crois que les Iraniens partent plutôt à la mer, n'est-ce pas? Iraniens بیشتر میرن سمت دریا و جنگل. Pour les vacances, oui. Et la partie vocabulaire, les paysages et la météo. Paysage, ça veut dire manzare. Les paysages et la météo. Paysage, ça veut dire la vue, le panorama, یعنی این چشمانداز، این منظره و météo. Météo, ça veut dire le temps qu'il fait. آب و هوا پیش میاد. Vocabulaire pour la mer. La baie. La baie. Ça veut dire khalij. Le coquillage. صدفها. La côte. کرانه. ساحل. La dune. تپه شنماسه. Le galet. L'île. L'île quiche. L'île rêche. Le lagon. Le lagon. انزلی. تالاب. Lagon. La mouette. La mouette. La mouette, c'est un oiseau qui habite à la mer, en fait, près de la mer.
مرغ دریایی. le palmier درخت خرما. le parasol اون آفتابگیرا کنار دریا میذارن. la plage le rocher صخره. le sable moi c'est le tongue این دمپایی لا انگشتی. le tongue la vague موج féminin la vague. Bon, pour dire qu'il pleut fort یعنی شدید. و اینکه بگیم بارون شدید میاد، فرانکوفون ها یعنی فرانسه، فرانکوفون ها les personnes qui parlent français dans différents pays on les appelle francophones. فرانسوی ها در مناطق مختلف اصطلاحات متفاوتی میگن. در بلژیک میگن ایلدراش، در سوئیس میگن ساغوی، در کبک میگن il pleut à boire debout یعنی بارون میباره. il pleut یعنی اینجوری بارون میباره که میتونی هم تو ایستاده آب بخوری، یعنی اینقدر تون میباره و سیرشی نه تشنگی برطرفش. و در فرانسه میگن il pleut de corde یعنی که تناب داره از آسمون میاد. corde il pleut de corde. Complétez le texte avec les mots suivants. خب بچه اینجا دیگه نگاه نکنیم، پر کن، یک پاس کنید برگرد. Bon, nous sommes en vacances à la montagne, le sommet du Mont Blanc, donc le Mont Blanc est enneigé. Enneigé, ça veut dire couvert de neige, پوشیده شده از برف. Et les paysages sont vraiment magnifiques. La neige est tombée hier en grande quantité. حجم زیادی en grande quantité. برفباری. Notre chalet est confortable et juste à 2 minutes d'une belle piste de ski. chalet یعنی کلبه کوهستانیمون confortable و 2 دقیقه است. à 2 minutes. à 2 minutes 2 جایه. اینجا میگه 2 دقیقه است تا پیست اسکی. La météo, برای صحبت کردن از la météo, il y a des vocabulaires, l'arc-en-ciel, un canon, le brouillard, mais la canicule, carrément d'or, la chaleur, carrément, le cyclone. Cyclone, c'est quelque chose comme en fait toufan. Long avec N. Peut-être on pourrait dire, je pense qu'en persan on dit gearbot, n'est-ce pas? Cycle, gear, le cyclone. Bon, de ton, oui, je crois qu'on dit ton bot. Girdab, le ton bot. Bon, la chaleur, le cyclone, l'éclair, le gel, oh là là, la neige, l'orage, la pluie, le soleil, la tempête, tout un, le vent et le verglas. Le verglas, le verglas, c'est quand il gèle et il fait super froid. Il fait super froid. On a des verglas. C'est comme hjärtbandningen. Hjärtan avbrusjon. Hjärtat nothing. Verglas. Bon. À la campagne, le champ, la ferme, la prairie و le pré تقریبا یه معنی میدن، یعنی علفزار، این چمنزار. حالا ممکنه که حیوانات هم بیان اینجا علف بخورن. le ruisseau c'est plus petit que la rivière یعنی نهر از rivière یعنی رودخانه کوچیک‌تر. à la montagne le chalet خونه های شله کوهستانی. la glacier le glacier
Le glacier, c'est comme ça vient de mot glace از کلمه glace یخ میاد. Glacier c'est comme کوه یخ. Le glacier. Le lac, on connaît la piste de ski. Le sommet, le torrent. Torrent, il y a le torrent. Le torrent, T-O-R-R-E-N-T, comme qui existe à la montagne, qui est dans کوه هستش و torrent اون سیلابیه که توی کوه ها شروع میکنه رودخونه ها و پر میشن و torrent اتفاق میفته. بارون on pourrait dire un cours d'eau de montagne à forte pente کشی زیاده و با grande vitesse سرعت زیاد میاد. Ça on l'appelle torrent. D'accord? معمولا شیب زیاد داره torrent. Le gel, l'arc-en-ciel, la neige, l'orage, le vent et le verglas, la neige. این جلسه خدا رو شکر était trop petite. Merci d'avoir regardé cette vidéo. J'espère que vous en êtes content et contente. این ویدیو خوشبختانه خیلی کوتاه بود. امیدوارم که ازش به اندازه کافی استفاده کرده بودید ازش. اگه دوست داشتید حتما لایک کنید. انرژی حال خوب این پوس ها این شسته که میره بالا میتونه خیلی تاثیر داشته باشه در روند انرژی که روی ویدیو میاد. خب هر جا هستید خوب خوش سلامت باشید پر از سبزی نور. عالم خوشند.